Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Чысиаты Алинӕ. Президент Бибылты Анатолий хӕдрайста Хъӕрӕсе-Черкесскы Республикӕ Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацыдыл 25 азы сыхӕсты бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Президент Бибылты Анатолий ӕрӕнхъӕцын банысан кодта, зӕгъгӕ, адӕмы демократон фӕндон раргом кодта республикӕйы фидӕн ӕмӕ уыд иудзинады сӕрвӕлтау. 25 азы фаг рӕстӕг у, цӕмӕй зӕгъай Хъӕрӕсе-Черкесскы паддзахады размӕцыдыл. Республикӕйы абоны царды нывӕвдисӕг у, уыцы рӕстӕджы раст фӕндон хаст кӕй ӕрцыд, уымӕн. Президент Бибылты Анатоли ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хъӕрӕсе-Черкесскмӕ ма ноджыдӕр ис иу кадджын миниуӕг. Уый у Уӕрӕсейы ӕмӕ Кавказы ӕфсымӕрон адӕмты хӕлардзинад. Ӕмӕ уый ис Хуссар Ирыстоны адӕммӕ дӕр. Уӕрӕсейы бӕстӕты иудзинад у бирӕхуызон ӕмӕ арӕзт цыд сӕдӕгай азты. Йӕ фидар ӕмахаст уыцы стыр иумиагдзинадмӕ ивгъуыд ӕмӕ фидӕнмӕ, стӕй Уӕрӕсеимӕ иумӕ уӕвын уый уыдис нӕ фыдӕлты ӕвзӕрст фӕндаг. Уый арӕзт ӕрцыд иу хатт ӕмӕ цӕргӕбонтӕм ӕмӕ уыцы равзӕрсты фӕндагыл цӕудзысты нӕ адӕм, банысан кодта президент Бибылты Анатоли. Республикӕ Абхазы сӕрибардзинады бон ӕрвылаз дӕр нысан цӕуы ӕртынӕм сентябры. Минфарасы ӕдзыртыккӕгӕм азы гуырдзиаг-абхазаг хӕст фӕцис ацы бон. Республикӕйы ахӕм хӕдзар нӕй, ацы бӕрӕгбон цӕстысыгтимӕ цы бинонтӕ нӕ нысан кӕнынц, уыцы бон уыдон Абхазы столицӕ асыгъдӕг кодтой гуырдзиаг ӕфсадӕй. Ацы карз тугкалдтыты республикӕйы столицӕ Сухумы сӕрыл тохтӕ бындур ӕвӕрдтой Абхазы адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизӕн. Уыцы тугкалӕн хӕстытӕ цыдысты 11 боны дӕргъы ӕмӕ фесты хицауады хӕдзары раз фӕзуаты, кӕцы ныртӕккӕ хуыйны Сӕрибары фӕзуат. Сухумы сӕрыл тохты Гуырдзыстоны ӕфсӕдтыл ӕрцыд стыр зиӕнттӕ. Уым хайад истой Ирыстоны хъӕбатыр фӕсивӕды минӕвӕрттӕ дӕр. Абхазаг ӕфсымӕртӕ сӕ уӕлахиздзинады 24 азы кӕй нысан кӕнынц, уый цытӕн нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой ацы бӕрӕгбон. Абхазы минӕвар Хуссар Ирыстоны Илбачиты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы минӕвар Хуссар Ирыстоны Марат Кулахметов, парламенты сӕрдары хӕдивӕг Мамиты Инал ӕмӕ уӕды азты Абхазы Хуссар Ирыстонӕй цы бархионтӕ уыд, уыдоны иу къордимӕ. Илбачиты Алан цыбыртӕй ӕрдзырдта уӕды цаутыл. Отечественная война народа Абхазии 92-93 годов победоносно была завершена. Агрессор получил по заслугам. Однако, как говорят, победа была нелегкой. Это, как говорится, победа со слезами на глазах. Более 2000 достойнейших сыновей Абхазии, около 600 добровольцев пали смертью храбрых за свободу и независимость Абхазии. Более 3000 получили ранения. Абхазия хорошо помнит, как одним из первых на помощь абхазскому народу прибыли добровольцы из Южной Осетии. Вот здесь представители добровольцев. Хочу поблагодарить вас. Низкий вам поклон. Спасибо большое за ваш подвиг. 24 года назад вооруженные силы Абхазии при поддержке добровольцев, некоторые были в том числе и граждане Южной Осетии, вышли на границу с Грузией по реке Индур и водрузили абхазское знамя. Долгая кровопролитная война, которая продолжалась более 13 месяцев, унесшая жизни более 3000 человек, закончилась победой Абхазии, стала независимой, процветающей, и мы видим ее современное, как современное государство. Господин посол, я хочу поздравить вас и в вашем лице весь народ Абхазии с этим праздником, пожелать крепкого здоровья всему абхазскому народу и процветания. Нам, добровольцам, в 92-93 годах выпала такая честь защищать наших братьев, так как у нас был агрессор один, и бить агрессора здесь или там для нас разницы не имело. Но отсюда были отобраны самые такие достойные ребята, которые уже имели опыт действий, потому что простых людей туда не пошлешь, которые уже здесь набрали на защите своей родины опыта. И вот благодаря нашим ребятам до сих пор крепнется и укрепляется дружба Южной Осетии и Абхазии. От имени добровольцев я хочу пожелать народу Абхазии процветания и всех благ. Президент Бибылты Анатолий арфӕ ракодта йӕ абхазаг коллегӕ Рауль Хаджимбайӕн сӕ уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн арфӕйы цыбыртӕй дзырдӕуы. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад йӕ адӕмы, стӕй сӕрмагондӕй мӕхи номӕй зӕрдӕбын арфӕтӕ ӕрвитынц махӕн ӕмӕ ӕппӕт абхазаг адӕмӕн уӕ бӕрӕгбоны цытӕн. 1900 ӕртыккӕгӕм азы 30 сентябры абхазаг адӕмӕн ссис хъайтардзинад, фидардзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Уыцы тугкалӕн хӕсты стыр хъӕбатырдзинад равдыстой абхазаг адӕм стырӕй чысылӕй ӕмӕ ссӕрибар кодтой сӕ райгуырӕн зӕхх. Зӕгъгӕ, абон Абхазы хӕдбар республикӕ уыдонӕй цӕуы паддзахадон арӕзтад социалон-экономикон райрӕзты фӕндагыл ӕмӕ ныфсджынӕй кӕсы фидӕнмӕ. Хуссар Ирыстон ӕмӕ абхазаг адӕмтӕ ӕнгом баст сты ӕнусон хӕлардзинад ӕмӕ историон хъысмӕтты ӕнгӕсдзинадӕй. Ныфс мӕ ис, традицион хъарм хуссарирыстойнаг ӕмӕ абхазаг ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕй кӕндзысты фидардӕр ӕмӕ рӕздзысты нӕ паддзахадты хӕрзӕгӕн. Абхазы хӕдбардзинады бӕрӕгбоны цытӕн Абхазы парламенты спикер Кварчия Валерийы номыл арфӕйы тел арвыста Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Арфӕ цыбыртӕй дзырдӕуы. 30 сентябрь у абхазаг адӕмы историйы иууыл вазыгджындӕр бон. Уӕлахизы бон уӕ республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр зынаргъ у, уымӕн ӕмӕ ӕлхӕд у стыр аргъӕй. Уыцы хӕсты стыр зындзинӕдты сӕртыл рахизыны фӕстӕ абхазаг адӕм сӕ разы ӕвӕрынц сӕ паддзахады арӕзтады стыр хӕстӕ ӕмӕ ныфсджынӕй кӕсынц размӕ. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ӕнӕниздзинад, ӕвидигӕ тыхтӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ уӕ куысты. Ныр та ӕндӕр темӕтӕм. Не взонг республикӕйы хӕдбардзинад нӕ фӕсивӕдӕн сӕ ӕнувыддзинад ӕмӕ профессионализмы фӕрцы фадат дӕтты ныры дуджы социалон уавӕрты нӕ экономикӕ сӕндидзын кӕнынӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй та хъӕуы республикӕйы амалиуӕгады архайд райтынг кӕнын нӕ размӕцыд фӕсивӕды фӕрцы. 29 сентябры уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сӕудӕджерадон индустрион палатӕйы ӕнӕрадон конференци, цыран хайад райстой куыд раздӕры правленийы уӕнгтӕ, хистӕр кар, афтӕ ног ӕрбацӕугӕ ӕвзонг амалиуӕггӕнджыты иу къорд, кӕцыты фӕндыд, цӕмӕй ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕхсӕнадон организаци бынтон ма ӕрнымӕг уа, фӕлӕ ног тыхтимӕ эффективонӕй дӕр скуса. Конференцимӕ хуынд уыдысты ӕмӕ рабадты дискуссийы хайад райстой президенты администрацийы кусджытӕ Уанеты Мурат ӕмӕ Джусойты Алан. Конференцийӕн йӕ хӕс уыд палатӕйы ног правленимӕ сӕрдар сывзӕрын. Ног правленийы уӕнгтӕ фараст адӕймаджы ӕвзӕрст ӕрцыдысты конференцийы хайадисджыты ӕргом хъӕлӕсы раттыны руаджы. Ӕргом хъӕлӕс ратгӕ ног правленийы уӕнгтӕ сывзӕрстой нӕ республикӕйы сӕудӕджерадон индустрион палатӕйы сӕрдарӕй Ӕлгъуызаты-Гӕбӕраты Аланы Феликсы фырты. Алан у ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг, исӕм юридикон ахуырад. Дыууӕ азӕй фылдӕр бакуыста Мӕскуыйы нӕ республикӕйы сӕудӕджерадон индустрион палатӕйы минӕварӕй. Исӕм практикӕ ӕмӕ бастдзинӕдтӕ Уӕрӕсейы амалиуӕгады структурӕтимӕ. Торгово-промышленная палата в разных странах, в любых странах создаваемая, она создается для поддержки предпринимательской деятельности, для активизации предпринимательской деятельности, также для поддержки законодательства в сфере поддержки предпринимательства. Каждый предприниматель четко для себя знать, как ему торгово-промышленная палата может помочь. То есть есть определенный производственник, то есть на примере, и этот производственник должен, соответственно, входить в торгово-промышленную палату, быть членом торгово-промышленной палаты, партнером торгово-промышленной палаты и через торгово-промышленную палату выходить уже на международные уровни, потому что торгово-промышленная палата имеет возможность такую, чтобы входить в международные торгово-промышленные палаты, пробивать такие многозначительные ярмарочные предприятия, как Экспо. Торгово-промышленная палата – это тот орган, который выдает сертификаты происхождения товаров. Она сертифицирует товары, именно те, которые происходят, вернее, произрастают, производятся на территории Южной Осетии. Соответственно, она может способствовать в полной мере и таможенному оформлению, и, вернее, поддержке таможенного оформления, и способствовать продвижению этих товаров на именно ориентированный на экспорт российский рынок. Конференцийы дзырд цыд сӕудӕджерадон индустрион палатӕйӕн йӕ сӕйраг нысаниуӕг ӕмӕ комкоммӕ хӕстыл, цӕмӕй фыццаджыдӕр уа ахадгӕ юридикон эффективон ӕххуысад республикӕ амалиуӕггӕнджытӕн, цӕмӕй хъахъхъӕд цӕуой сӕ бартӕ. Надо отметить, что хотя торгово-промышленная палата самоуправляемая общественная организация, но она должна работать в тесной связке с исполнительной властью и другими государственными органами. Особенность торгово-промышленных палат в том, что им государство передает часть своих государственных полномочий по внешнеэкономической деятельности. Так принято во всем мире. Ацы конференцийы адӕймагмӕ сӕйраджы ӕвзӕрын кӕны стыр ныфсы ӕнкъарӕнтӕ, кӕй нӕм ис ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг, ахуыргонд, сӕрӕн фӕсивӕд, кӕдонӕн ис амбициозон пълантӕ, кӕдон сӕ риуты ӕмдзаг, фӕнды айгӕрдын ног уӕрӕх фӕндӕгтӕ нӕ республикӕйӕн, нӕ кусӕг адӕмӕн дунейы экономикон ӕмӕ сӕудӕджерадон ног дуджы змӕлдмӕ. Хорз уаид, нӕ Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны экономикӕ куы сӕндидзид ӕмӕ нын хорз товармӕ, хорз продукцийӕ экспортмӕ куы ссӕуид, цӕмӕй нӕ сӕрды уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Ӕмӕ палатӕйӕн та уыцы регулирующий функциятӕ ис, ӕмӕ хорз уаид, мовтӕ куы саразиккам ӕмӕ махӕй, цӕмӕй сӕуа хорз качественный продукция, цӕмӕй фӕсарӕнты зонис Хуссар Ирыстонӕй зӕхх натуральный продукт качественный изделитӕ. Мӕн цӕмӕй нӕ номыл ӕууӕндуй, мӕн цӕмӕй нӕ номыл ӕууӕндуй, мӕнӕн хорзсастӕй нӕм кӕсуй кӕддӕриддӕр мӕ уже нӕуӕг иститӕй куы фӕзына мох номимӕ Хуссар Ирыстонмӕ дӕр хорздзинад бабмӕ. Палата йӕ бон уыл бакуса, ӕндӕр палататимӕ бакуса, ӕндӕр фӕсарӕн паддзахадты ноджы амалиуӕггӕнджытимӕ ӕмӕ ӕвшы фарстаты хуыз кӕна нӕ ам нӕ сӕрджытӕн дӕр чи архайы, сархайы, цӕмӕй хуыздӕр сараза уыцы хъуыддӕгтӕ. Цӕбиты Валентина, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕ цы хъайтартӕ фӕмард, уыдон рухс нӕмттӕ сӕнусон кӕныны тыххӕй сын ӕвӕрд цӕуынц цыртытӕ, сӕ нӕмттӕ та лӕвӕрд цӕуынц горӕты уынгтӕн. Раздӕры Садовайы уынг ныр хӕссы Остъаты ӕфсымӕрты ном. Цхинвалы бирӕ уынгтӕ схуыдтой йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ сӕр нывондӕн чи рхаста, уыцы хъайтарты нӕмттыл. Фыццагдӕр цы уынгты нӕмттӕ раивтой, уыдонӕй сӕ иу у Остъаты ӕфсымӕрты уынг, раздӕры Садовая. Уынгӕн йӕ ном раивтой 1992 азы сентябры мӕйы. Рахуыдтой йӕ ӕфсымӕрты Алан ӕмӕ Олегы номыл, кӕцыты сыхӕгтӕ хъуыды кӕнынц хӕрзӕгъдау лӕппутӕй ӕмӕ сӕ цӕвиттон ӕрхӕссынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Цыбырты Инесса ацы уынгыл рагӕй цӕры ӕмӕ хорз хъуыды кӕны ӕфсымӕрты. Сылгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон уыдысты йӕ фырты хӕлӕрттӕ. Стӕгӕццылӕй мӕ зонын, куыд хӕрзуд сывӕллӕттӕ уыдысты, ӕгъдауджын, уӕлӕ кӕстӕр тъекъе хӕсты йӕ тӕккӕ тӕмӕн куы уыди, гъеуӕд фӕсӕфи. Стӕй иннӕ та хистӕр та къомо сласта уӕлӕ Богирийы нывдӕр куы и, уый та хусырон. Мӕ афтӕмӕй тынг ӕмгӕрттӕ хӕларзӕрдӕ. Ацы уынгыл сабырӕй цардысты Остъаты Андрейы бинонтӕ, йӕ бинойнаг Кокойты Венера, йӕ чызг Аза ӕмӕ йӕ дыууӕ фырт Олег ӕмӕ Алан. Дыууӕ лӕппу дӕр каст фесты дӕсӕм скъола. Уый фӕстӕ хистӕр лӕппу ахуырмӕ бацыд Новгороды хъӕууонхӕдзарадон институтмӕ. Гуырдзыстон Хуссар Ирыстонӕй ӕппӕт ирон адӕмы фӕсурынмӕ куы рхъавыд, уӕд адӕм ӕхсӕнгарз райсгӕ тох кодтой сӕ райгуырӕн зӕххы сӕрыл. Олегӕн бантыст цыппӕрӕм курс фӕуын райгуырӕн бӕстӕйы, йӕ сӕр кӕй бахъуыд, уый куы бамбӕрста, уӕд райста академион улӕфт ӕмӕ ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ. Кусын райдыдта дзулфыцӕн комбинаты сменӕйы сӕргълӕууӕгӕй. Пекарняй дӕр куыд куыста, завцех уыди, как они с каким трудом вертолетты летел, ӕрмӕст дрожжы тыххӕй дӕр-иу он рисковал жизнью. Остъаты ӕфсымӕрты хо радзырдта, зӕгъгӕ, сӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибары сӕрыл ӕфсымӕртӕ тох кӕнын райдыдтой ацы уынгӕй. Ныры онг дӕр нӕ рох кӕны, Остъаты ӕфсымӕртӕ куыд хъӕбатырӕй тох кодтой, уыцы историтӕ. Это был 89 год. Мы были в составе Грузии, естественно. Мӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕфтӕрсайсам, уыдонӕн балкончик уыди, флаг они вывесили. Ма афтӕ балкончикыл уыди. Мӕ ме фсымӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр ӕфтӕрсайсыди мӕ. Ам гыццыл лӕппу, им бомбын на балконе закачи фӕсывӕллӕттӕй чидӕр гыццылтӕй. Мӕ мадам, сгӕпп мадам кӕн, мӕ мадам мын хӕйрыскон. Рыппар. Мӕ гыццыл лӕппу сет кодта, ну, маленький, на балкончик. Мӕ Олегӕн рыппӕрста, ме фсымӕрӕн. А он взял, чтоб все видели. Йӕ къӕхтӕджы ныссӕрфта. Специально. Ӕз афтӕ мӕ афтӕ кодта. Масте хӕжормӕ рашыди. Мӕ хай йӕ фыртимӕ рлӕбурдта гуырдзиаг. Мӕ дам сӕм афтӕ бакодтой. Мад мӕ фырт, мӕ фырт. О, рлӕбурдтой мӕ. О, лӕбурынчмӕ, мӕн айонг бахызтысты мӕ. Чвени дроша, чвени дроша, нӕ флаг дам раттут мӕ. Ме фсымӕр афтӕ иу къухмӕ райсы, иннӕ къухмӕ афтӕ, ну бӕрзонд уыди мӕ хистӕр ӕфсымӕрмӕ. Мӕ сӕ къухы уыди гвоздодел, они с этим, с молотком. Лӕбурӕг сыдыр кодтой. Жиртой, жиртой, сейчас жиртой. Масановта дар зохта. Я вот это меня удивило. Что мы Ну так мы были воспитаны. 13 коммунаров дар дом мен ам бодынч. Мадам мен можурм кен. Ацы цауы фӕстӕ сыхӕгтӕ Олегыл бахъаст кодтой тӕрхондонмӕ, тӕрхон ыл кодтой афӕдзы дӕргъы, фӕлӕ ӕппынфӕстаг нымад ӕрцыд растыл. Естественно, они подали в суд. И год моего брата судили. Адаму с этими. Меня Губозов Славик вот не даст соврать. Свободу устаивают там машина. И чтоб судимости у парня не было. И Джавский суд оправдал моего брата. Остаты ӕфсымӕрты амӕлӕтӕй рацыд 25 азы, фӕлӕ уыдон цӕрынц се мгӕртты ӕмӕ ирон адӕмы зӕрдӕйы. Ме фсымӕртӕн бӕлттӕн. Низкий им поклон. 25 лет. Каждый год. 2 июля. Мани вовта кудар нервный система. Я хоты мой рухи. Никогда. На удум морбошавой не было в истории. 25 лет пока этого не было. И мы очень им благодарны. Ныры онг дӕр мады цӕссыг нӕ сур кӕны, фӕлӕ уый сӕрыстыр у йӕ фырттӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау кӕй рауӕлдай кодтой, адӕймагӕн иууыл зынаргъдӕр цы у, уый, сӕ цард. Дыууӕ лӕппу дӕр ӕгӕрон уарзтӕй уарзтой сӕ райгуырӕн зӕхх ӕмӕ хъӕбатырӕй тох кодтой йӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Куыд йӕ хистӕр ӕфсымӕр, афтӕ тохмӕ йӕхи ппӕрста Алан дӕр, кӕд ыл 18 азы йеддӕмӕ нӕ цыд, уӕддӕр. Алан цы тохы фӕмард, уый ӕрцыд Присы хъӕумӕ хӕстӕг. Хъыгагӕн, знаг тыхджындӕр уыд, ӕхсӕнгарз ӕмӕ нымӕцӕй дӕр. Знаг ӕхста хӕстон машинӕтӕй, нӕ лӕппутӕм та уыд ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕг автоматтӕ. Ӕз уӕддӕр амондджын дӕн, хӕсты мын кӕй фесӕфтысты, уый тыххӕй. Сӕ зӕхх кӕй хъахъхъӕдтой, мӕ уый тыххӕй. Алан куы фӕмард, уӕд Олег йӕхимӕ азым хаста, зӕгъгӕ, нӕ бахъахъхъӕдтон мӕ кӕстӕр ӕфсымӕры ӕмӕ карз тохы бырста разӕй. Алан амӕлӕтӕй ӕртӕ къуыри фӕстӕ снайперы нӕмыг сӕмбӕлд Олегыл дӕр. Хъысмӕты ахӕм цӕф нӕ баурӕдта сӕ фыд, ӕмӕ цалдӕр азы фӕстӕ уый дӕр фӕмард. Нӕ сын бантыст хъӕбатырӕй кӕуыл тох кодтой, уыцы уӕлахизы бонмӕ фӕцӕрын. 1989 азӕй 2008 азмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл ӕртӕ хатты ӕрцыдысты тугкалӕн ныхмӕлӕудтытӕ, кӕцыйы фӕстиуӕгӕн фӕмард бирӕ адӕм. Хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдоны хсӕн уыдысты Остъаты ӕфсымӕртӕ Олег ӕмӕ Алан, фӕлӕ уыдон сӕ уд ӕнӕхъуаджы нӕ рауӕлдай кодтой. Абон ацы уынгыл адӕм цӕрынц сӕрибарӕй, хӕдбар ӕмӕ нымад паддзахады. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕны спорты хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд турнир «Сила гор». Турниры сӕрмагонд призыл тох кодтой цхинвайлаг боксер Чилӕхсаты Таир ӕмӕ Турчы фӕсивӕды ӕхсӕн уӕззау уӕзы категорийы чемпион Седат Ильдис. Турниры тӕрхонгӕнджытӕ уӕлахиз радтой Таирӕн. Фыццаг бынат бацахста боксер Тыджыты Георгий. Уый у хӕдбар паддзахадты чемпионы титулы хицау. Раздӕр та ӕртӕ хатты тох кодта Хуссар Ирыстоны тырысайы бын. Ноджыдӕр ма иу ирон боксер Тадтаты Сӕрмӕт ссис чемпион. Уый рамбылдта йӕ ныхмӕлӕууӕг краснодайраг Земир Зикашевы. Мах райгондӕй баззадыстӕм нӕ спортсменты архайдӕй. Рингы иууылдӕр сӕхи равдыстой хорз, банысан кодта спортсменты тренер Тедеты Алик. Уыцы турниры ма хъуамӕ хайад райстаид хуссарирыстойнаг боксер Тедеты Сослан, фӕлӕ раздӕр травмӕ кӕй райста, уый тыххӕй дзы хайад нӕ райста. Дарддӕр базонгӕ ут фыццӕгӕм октябры нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знавры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 8. Дзауы районы ивгӕ асӕст, бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ асӕст, бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы 8, рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы 9 градус. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ асӕст, рауардзӕн къӕвда, бонӕй 17 градусы ӕмӕ ӕхсӕв та 9 градусы хъарм. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Хӕрзизӕр раут ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.